hawa nafsu. Ape meleqin mun gaweqin doang? Eno meleqin mun gaweqin. Nafsu ni ndeqne tutuq-tutuq, Bapak Ibu. Selalu ada perbandingan di dalam hidup ini. Itulah nafsu, Bapak Ibu. Lalo paleq dunie, laguq ndeqm sadar, tepaleq isiq mati. Alhamdulillahillazi hadana lil ilmi wal iman. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, wa la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Yang dewek hormati muliakan Al-Mukarramun dane-dane ustaz saq pulih ngaji jelo niki, wabil khusus kepada nanda tiang, Ustaz Haji Satriadi, hafizahullahu taala minad dunya wal akhirah. Amin. Yang dewek hormati tokoh agama, tokoh masyarakat, Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Ibu, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Di dalam hidup ini, Allah memberikan keseimbangan, keadilan, unin teparan. Karena Allah Maha Adil dan Maha Bijaksana. Mbe to adil Neneq? Setiap sakit, araq sehat. Setiap sehat, araq sakit. Setiap dengan susah, pasti araq dengan seneng. Setiap dengan seneng, pasti araq dengan susah. Kadin saq kembe tepinaq baraq niki, jamaah? Kadin saq ite saq sakit, araq siq bandingan diriq. Kadin saq ite saq idap sehat, uwah tidak paran sakit. Ite saq idap sakit, uwah tidak paran sehat. Ite saq susah, uwah tidak paran seneng. Dengan saq seneng, uwah tidak paran susah. Kenapa tiang sampaikan ini? Baruq mauq kenyeke selesai tokol, araq saq lingsir niki beketuan leq tiang. "Tuan Guru, ndeq naraq wat jejengku?" Tiang tan beketuan wat jejengku niki silaq. Tiang bilang apa? Lamun leq tiang jaq ndeq naraq. Kembeq nampom sakit jejengku? Sengam wah toaq. Niki silaq. Sengam sawah toaq. Laguq ie base nan baruq, ilmu yang saya dapati, karena hidup ini adalah ilmu, Bapak Ibu. Laguq meni, Tuan Guru, ternyate uwah sehat, unine. Ternyate uwah bajang, unine. Berarti kau bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga jelo niki, saq susah jelo niki, enget-enget uwah seneng. Saq toaq-toaq jelo ni wah ingga sembajang. Saq jeleng jelo ni wah ingga semsoge. Saq lengeq-lengeq jelo ni wah ingga semengas. Ndeq araq ndeq wah enges laeq saq toaq-toaq ni. Insya Allah. Engesan oq dengan toaq laeq kance dengan nani, Bapak Ibu. Dengan toaq laeq ndeq nulaq kadu kincu, tapi merah merekah, Bapak Ibu. Nani timan kadu kincu, leleh meleleh, Bapak Ibu niki silaq. Nah, itu bedanya, Bapak Ibu niki silaq. Sehingga jelo niki dawek, Bapak Ibu. Segala kekurangan, segala kelebihan, segala kesenangan, segala kesusahan, kita sambut dengan ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu Ya Nabi salam, ya Rasul salam alaika, ya Habibi salam alaika, salawatullah alaika. Amin ya rabbal. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, ampoq leto ngaji kadit saq jari dengan mulia, Bapak Ibu. Embe langan iaq mauq mulia? Karena pelungguh senamian memuliakan orang alim, Bapak Ibu. Makanya orang-orang yang hadir ngaji sandit mauq ilmu, tetapi kita dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man akrama aliman faqad akramani." Sai-sai mulian dengan alim, maka seolah-olah dia memuliakanku, bahasa Nabi. Lemaq kari semendaq Mulud. Kari semendaq Mulud. Eleq bulan Mulud, lamun tetukangan eleq Nabi, dendeq bae betelah ngaji. Taon ibu-ibu ni wah kenyeken mikir cenapinaq koteq. Wah mulai nani minyak goreng taek. Lemaq demen wayen Mulud, lueq dengan ndeq ngaji. Kembeq ndeq ngaji, lalo boyaq aji minyak goreng. Nah, silaq mangkin. Walaupun kita nanti mungkin tidak bisa mengeluarkan uang di Maulid Nabi, tetapi tetap hadir ngaji, Bapak Ibu, karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man akrama aliman faqad akramani." Ndeq tao ndeq nyengar, masya Allah, subhanallah. Silaq meno saq penyenger-nyenger niki silaq nggih. Mudah-mudahan kadi engkah nyenger, loudspeaker kadi engkah nyenger, istighfar juluq telu kali, kadi saq ndeq naraq napi-napi, Bapak Ibu. Astagfirullah Rabbal baraya, astagfirullah minal khataya, astagfirullah Rabbal baraya, astagfirullah minal khataya, astagfirullah Rabbal baraya, astagfirullah minal khataya. Amin ya rabbal. Base Nabi, "Man akrama aliman faqad akramani." Sai-sai mulian dengan alim, pade kenen pemulia aku, base Nabi. Sai-sai pemulia aku, yang tepemulia isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sai-sai tepemulia siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dia muawata ilal jannah, yang tetebing surge siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Nani Bapak Ibu, lueq ite abot istighfar. Demit tenaq istighfar, ndeq mungkin araq saq tesuruq 70 kali, mun sekali-kali. Tetu Tuan Guru 70 kali, wah, ndeq kuah unina. Gimana? Pas, nggih. Nggih. Jati, Bapak Ibu, maraq basen gurun tiang, Tuan Guru Nurdin Salim, lamun toaq, ye girang nyengar, Bapak Ibu, niki silaq. Ye wah ruan ni selung-lung lemes niki silaq, Bapak Ibu. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lueq ite teperintah siq Nabi, Rasulullah minimal istighfar 70 kali sejelo semalam. Nah, mangkin berembe yaq tentang? Kadit saq mungkin ndeq mauq istighfar baraq meno, tetapi ada orang yang selalu membacakan istighfar kepada kita, Bapak Ibu. Ndeq jaq tao inaq tuan, sabar dengan astagfirullahaladzim, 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 astagfirullahaladzim. Sang ndeq tao badeq Bapak Ibu, araq tetebing langan isiq Allah. Kayun, Ibu? Kayun dah. Nah, mangkin araq rahasia, Bapak Ibu. Ternyata basa Nabi, "Man nazara ila wajhil alim nazrah." Sai-sai serminan muen dengan alim satu kali pandangan, Bapak Ibu. Serminan muen dengan alim satu kali pandangan. Misal kenyeket ngaji. Engkah ngaji, malik, malik, malik. Tiga kali pandangan, Bapak Ibu. Subhanallah. Laguq dendeq ndeq kejep, kali saq lueq jari, niki silaq. Ni kenyeken ngaji ya, jadi. Betelah-telah niki silaq. Engkejep sekali due kali saq terekeng, sekeq, due, telu, empat, lime, enem, pitu. Terus begitu, Bapak Ibu. Napi yaq mauq, Bapak Ibu? Fa fariha biha. Demit serminan muen dengan alim niki, Bu, cemoh. Apalagi ganteng, Bapak Ibu, niki silaq. Apalagi niaq gagah Tuan Guru niki. Ini saq cemoh lalo. Care dengan Lombok Barat, napi basene? Lamun ku ngaji, ndeq ku tao, ndeq gitaq elor Tuan Guru. Niki silaq niki. Masya Allah. Sekali wah ngaji muq ngintik, jaman, niki silaq niki. Masya Allah. Nah, pandangan yang kita lihat ketika memandang orang alim, maka kita bangga, seneng ate, Bapak Ibu. Ini saq mentie lalo Tuan Guru tie. Anu lengeq jaq laguq nu manis segitaq, anu niki silaq niki. Araq doang toq manis, mane-mane sekediq, Bapak Ibu. Khalaqallahu min tilkan nazrah malakan. Tepinaqan isiq Allah, begitu pelungguh senamian nyerminan, satu malaikat tepinaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Maka napi tugas malaikat itu, jamaah? Tastaghfiru lahu ila yaumal qiyamah. Ie saq endengan istighfar, tobat, sampe dengan jelo kiamat. Ya Allah, kekaget tetaran. Saq ngaji jelo Sabtu, endah ruan ulama mem serminan, endah ruan dengan alim mem serminan. Maka setiap pandangan itu adalah satu malaikat yang ditugaskan oleh Allah. Ie yaq baceang istighfar. Aran misal Munirah aran. Astagfirullah lil Munirah. Ya Allah, ampuni Munirah. Wah, ie doang muni sampai dengan jelo kiamat. Searan malaikat, ndin wah teterima, ndin wah tetolak doa isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie doa tiang pelinggih senamian. Inilah salah satu keuntungan kita mengaji dengan beristighfar dan kita menciptakan malaikat yang akan mengistighfarkan kita sampai dengan yaumil qiyamah. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ite lueqan susah leq dunie niki araq due penyebab. Pelungguh de senamian susah leq dunie niki araq due penyebab, Bapak Ibu. Basen Sayyidina Ali, saq pertame basen beliau, tulul amal, lueq laloq kemeleq. Pokok wah lueq kemeleq tinaq, ye wajib pet susah. Pokok saq lueq angen, eni meleq, no meleq, susah, Bapak Ibu. Sehingga mangkin dalam kesempatan saq solah niki, kemeleq manusie araq due, Bapak Ibu. Siq pertame enin, siq kedue enu. Enin. Aneh lamun wah araq enin, araq enun, susah. Pokok wah mikir due leq dunie niki, lueq kemeleq, barun beromboq enun doang wah susah, apalagi enun, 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 enun. Ndeq tutuq-tutuq, Bapak Ibu. Sehingga mangkin enggaq entan jaq tunas leq pelungguh senamian, belajar irup mulai jelo niki, enin doang. Enin doang. Uwah-uwah. Dendeq bae araq enu. Lalo meken tunjuk semparu. Jilbab jauq maraq, kepeng jauq maraq 50.000. Enin meleq, enun meleq, enun meleq. Oleq-oleq sempataq semame. Ya, lalu meken jilbab kesolah-solah ini beliang tu silaq niki. Gare-gare meleq en. Silaq mangkin. Lueq dengan beseang kance senine semamen, karena semamen lueq lalo mele nun. Senine wah enges, mele saq nun. Senine wah beleq pongkel, mele saq nun. Ini tutuq-tutuq inaq. Dengan lalo ojok Malaysia, lueq dengan tebilin siq semamen, gara-gara senine mele nun. Mele nun. Montor wah lumayan tetebengen montor isiq neneq. Supra X. Melen Vario 125. Ape melen? Nun. Ndeq kanggo eni, mele ke nun. Aneh lamun wah nun araq jaq stres. Lamun wah nun araq jaq stres niki Bapak. Silaq mangkin Bapak Ibu. Pantes napi basen ulama, sai-sai mele tenang jamaah, yaqinul qalbi bil asya allati takaffalallahu laka biha. Kadit saq yakin Bapak Ibu, lamun saq nin adalah ie paling solah tetebeng isiq neneq. Silaq, lamun ie wah ie ruan sehat, enin wah kesehatan. Lamun ie ruan kepeng, enin wah kepeng. Lamun ie ruan semamen, enin wah semamen. Saq nun jaq semamen dengan. Tak susah-susah. Ie ruan montor, enin wah montor. Ie ruan bale, enin wah bale. Ie ruan jilbab, enin wah jilbab. Ie ruan bodi, enin wah bodi. Wah susah-susah. Pokok ndeq araq ane jelas. Ie siq ndeq iniq tidoq tidem siq pikiran saq nu nenu. Saq nu, saq nu nembe nu, nenu, nenu. Akhirnya, enggaq enton yaq tutuq searan enun, lemaq dimit mate. Karena sai-sai lueq enun, basen Sayyidina Ali jamaah, maka dia tansal akhirat, wajib nyaq lupaan akhirat. Dicontoh, siq mele teturutan dengan lain, bani ngeridit. Anu, anu ne, enun. Jilbab saq tekadu isiq saq to, dasan tinggi nun, saq solah laloq uni silaq niki. Saq tekadu siq jamaah dasan tinggi nun, saq solah laloq. Lalon boyaq jamaah dasan tinggi, Bapak Ibu. Erna lalon boyaq. Assalamualaikum, Erna. Mbe naq temau jilbab ie? Alhamdulillah, muq ngeridit. Nah, lamun belum milu ngeridik baraq erena, lemaq demin ngaji leq bodo beraq, ndin bani ngaji, kembeq erena wah nganti. Gara-gara nu niki silaq. Maka lupa kita akhirat hari ini. Maka kita lupa akhirat, ndin bani lalo ngaji. Nah, silaq mangkin kita yakin, Bapak Ibu, bahwa apa yang diberikan oleh Allah itu adalah terbaik bagi kita. Iye wah paling solah, tetebeng isiq mele. Insya Allah kita akan bahagia, Bapak Ibu. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, saq kedua, ittiba'ul hawa, selalu mengikuti hawa nafsu. Ape mileqin? Mun gaweqin doang. Eno mileqin, mun gaweqin. Nafsu ni ndina tutuq-tutuq, Bapak Ibu. Selalu ada perbandingan di dalam hidup ini. Itulah nafsu, Bapak Ibu. Masya Allah, ndina tutuq-tutuq saq aran nafsu niki silaq. Masya Allah, sehingga berembe yaq tentan kade saq ndeq lueq nafsu jelo niki, Bapak Ibu, maka kita sadari bahwa di dunia ini kita tidak akan lama, Bapak Ibu. Timaq mapaleq dunie ni, baraq basen ulama, "Mu'ammilud dunya wal mautu yatlubuhu." Lalom paleq dunie, laguq ndeqm sadar, tepaleq isiq mati. Ite sebener, Bapak Ibu, dengan saq ngaji jok bodo beraq no, wajib penjari dengan pacu, Bapak Ibu. Amin. Kembeq sengaq saq ngaji leq deket kubur. Ndeq tao dia. Kubur. Silaq niki. Subhanallah. Karena semuanya ini, pengajian adalah tazkirah, peringatan. Kubur adalah tazkirah, Bapak Ibu. Makanya seandaq ngetih, sekali-kali daye engat. Ninggal menengot montor doang. Sekali-sekali, astagfirullah. Rabbal baraya. Subhanallah. Iya niki, Bu. Karena itu peringatan paling besar bagi kita. Karena apapun, itu doang ya tulah, Bapak Ibu. Sehingga ndeq saq beleq lalo hawa nafsu. Kita bunuh hawa nafsu ini dengan ilmu dan iman dan selalu beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyampun ibadah mangkin. Demen wah tenang, ape saq tebeng tisi Neneq, mut terimaq. Dateng jurus yang kedua, Bapak Ibu. Apa jurus yang kedua, Bapak Ibu? Bi adail faraid liwaktiha. Lamun mele tenang leq dunie niki, kadit saq tetep bahagie leq dunie niki, kadit saq berajah tepat waktu sembahyang. Kadang-kadang lalo ngaji, ndeq jauq telekung. Solen nampak sekecut-kecut, 2.30 ten sembahyang Zohor. Em kembe nani sembahyang? 6 taun lalo ngaji. Silaq niki. Nah, silaq mangkin embe-embe taun ngaji, Bapak Ibu, lamun bedait kance Zohor, lamun bau jaq bareng-bareng berjamaah. Lamun bau jaq bareng-bareng berjamaah. Nah, iyelah gune bedoe tas. Kadin saq jauq telecun. Aneh telecun ni, telekung. Subhanallah. Ni toaq-toaq harus isine tas telekung. Harus saq isin tas, sekeq-sekeq. Besok ada razia tas, Bapak Ibu. Memakaq-makaq tendaitan ketoaq-toaq, ape isine tas, pupur kecil-kecil. Makanya tiang heran sama ibu-ibu ni. Wah, kekenges-engesan. Ibu laun lalo juk sekotong, kasekatan asogol. Dek, aruan kembe? Enggih, Kakaq. Di dalem. Ape ben boyaq? Ternyate Bapak Ibu, kesene saq beni kebeleq nenu mu telipet, Bapak Ibu. Cetek, cetok. Musolen entah niki silaq. Leq atas mobil, iya, iya diriq tepeririq niki silaq. Nah, silaq mangkin ibundaku, lamun ngaji jam 11, dendeq lupaq jauq telekung. Laguq inget-inget, seagak bajangan, dendeq lupaq jauq cincin. Karena dia tinggal sudu walid. Nah, niki silaq Bapak Ibu. Lamun saq toaq-toaq jaq dendeq tekeleliq laun. Cukup kincang, cukup telekun doang tejauq. Karena napi Bapak Ibu, salat ini adalah satu-satunya perbuatan yang di dalamnya ada zikir, yang di dalamnya ada istighfar, yang di dalamnya ada doa, yang di dalamnya ada salawat, yang di dalamnya ada syahadat. Semua amal ibadah itu di dalam salat itu kumpul, Bapak Ibu. Sekali kita berbuat, amal ibadah sedunia bisa masuk, Bapak Ibu. Sehingga, Masya Allah, demi Allah, Bapak Ibu, sai-sai tetu gaweq sembahyang, ndeq yaq teambuq isiq nerake, malah neraka yang lari 500 tahun demen gitaq, Bapak Ibu. Lamun tetu gaweq sembahyang. Karena, Masya Allah, ye ruen dengan jelo mangkin, kepacu ruen laguq sembahyang ndeq. Masya Allah, jilbab pun jaq sampe ngeros-ngares. Demen sembahyang jaq ndeq, Bapak Ibu. Kenapa tiang bilang begitu, Bapak Ibu? Salat ini adalah penghapus dosa yang paling mujarab dan penghapus dosa yang cepat hilang dosa kita, Bapak Ibu. Napi basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam leq dalem hadis, "Iza kabbaral abdu lis-salati," basen Rasulullah, sai-sai mulai takbir leq dalem sembahyang. Demen mulai kene, "Usalli fardaz zohri arba'a raka'atin mustaqbilal kiblati adaan lillahi ta'ala." Barum kene, Allah, em husuq atau ndeq, Bapak Ibu? Yam enget parem atau ndeq, Bapak Ibu? Yam enget neneq atau ndeq, Bapak Ibu? Langsung Allah memanggil malaikat. Ya malaikati, manik Allah. Eh, malaikat, irfa'u, angkat dose dengan saq takbir ni, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angkat dose hambaku yang bertakbir ini, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadin saq dateng juk aku dalam keadaan suci. Maka Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, fahadahal malaikatu kulluha, tebait dose selapuq, Bapak Ibu. Bersih leq dunie niki. Pokoq mele ninaq, base Batu Meneq kadu, pokoq mele langsung pinaq dose. Silaq, mulai beli kangkung, ndeq tao ndeq raos dengan. Lalu beli, ya, naruan ini, kemahal jadi, ini, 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 oh, ini silaq niki. Mulai pinaq dose, sehingga berembe yaq tentang, lamun ndeq mele pinaq dose, meroq leq dalem belem, dendeq girang, sogol eleq sedin langan. Kadang-kadang ite ye tet ngerumpi ibu-ibu, demen laloq tokol leq sedin kios. Demen liwat dengan, ye ruan kebeli buit, tenung silaq niki. Araq doang, menit iur dengan. Pokoq wah gitaq serminan dengan lain eno, wajib petiaq iur, Bapak Ibu. Sehingga berembe yaq tentang inaq, demem kene, Allahu Akbar, tecabut dose siq selapuq malaikat, Bapak Ibu. Alhamdulillah. Nah, silaq mangkin, jadikan salat ini adalah sebagai penghapus dosa. Jadikan salat ini adalah sebagai penebus dosa. Karena sejelo nitu, ndeq tao ndeq berbuat dose. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bemanik, lime kali mandi sejelo semalem sejelo, kadit saq bersih awak, kadit saq bersih batin. Betat mandi, subuh mandi kelemaq, zohor mandi galing-galing, asar mandi biang-biang, magrib mandi malik, ise mandi malik, Bapak Ibu. Mun parat suruq mandi, ai. Mandi sembahyang. Ibarat saq tetebeng siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lime kali mandi sejelo semalam. Kali saq subuh, zohor, asar, magrib, isya, termasuk aran pandi dose. Angkaq lamun bau jaq mandi endah. Nite kadang-kadang semelet sembahyang juk neneq. Nani toleq ngome, Allahu Akbar, dateng boda kambun kelelek. Semelet. Bekelet kadang-kadang niki silaq. Nah, silaq mangkin, "Khuzu zinatakum inda kulli masjidin." Lamun bau jaq setiap sembahyang, tebelajar mandi bersih, Bapak Ibu. Coba temulai mangkin. Kadit saq ndeq genit kenyeket sembahyang. Ite kadang-kadang siq tekus, jelo mati tanguit ngait sembahyang. La ilaha, nu nyeleke tambun kelelek. Allahu Akbar. Entah silaq niki, Bapak Ibu. Nah, yen tan mangkin, setiap sembahyang, kadit saq milu mandi batin, kadit saq milu mandi zahir tiang pelinggih senamian. Lamun bau jaq, setiap kita sholat, jangan hanya uduk saja, lamun bau jaq mandi endah. Kadin saq bersih idap, ndeq ngaoq-ngaoq kenyeket sembahyang. Dicabut dosa kita, Bapak Ibu. Laguq saq aran malaekat, din tao ndeq beketuan malik. Lamun saq wah cabut tenen tenduk be malaekat ni, Bapak Ibu. Din tao ndeq ngeraos malik, lalo nen beketuan juk Neneq. Ya Allah, ya tulakan malik kun coba niki silaq. Lamun saq wah cabut dose, ndeq be ngeraos malaekat niki, Bapak Ibu. Beketuan juk Neneq, ya cabut, ya tulakan malik kun. Tapi Allah berfirman, "Demi kemuliaanku," manik Allah, "lamun kuah ampuni dose seorang hamba, maka sampai dengan yaumil kiamah tetep kia ampuni dose." Alhamdulillah. Nah, dawet keluarga besar tiang saq araq hadir ngaji jelo niki, apapun yang terjadi, kita jadikan sholat ini sebagai pembersih jiwa, pembersih dosa, pembersih badan, pembersih segala-galanya, agar kita kembali kepada Allah dalam keadaan, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati." Bapak Ibu. Sehingga uduk yang kita lakukan adalah sebagai pembersih zahir kita. Salat yang kita lakukan ini adalah sebagai pembersih zahir dan batin. Kali sekali niki, nah, uduk saq mut lakuan niki, kadit saq bersih, araq dose-dose kocet, sekecut-kecut, Bapak Ibu. Namun salat ini adalah sebagai pembersih dosa zahir batin kita. Mana dosa batin kita? Ketika kita mulai syirik kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenyeket sembahyang, inget dengan lain. Kenyeket sembahyang, inget harta benda lain. Maka itu pun dosa, Bapak Ibu, yang kita hapus dengan sholat. Begitu kita bilang, "Allahu Akbar," maka dihapuslah semua dosa-dosa kita, Bapak Ibu. Sehingga kesimpulan daripada pengajian niki, dawet mangkin, lamun mele pinaq istighfar, saq tetep bacean istighfar, tetep lumbar ngaji serminan wajah alim ulama. Siq kedua, Bapak Ibu, lamun mele bahagia leq dunia niki, siq pertame, dendeq lueq laloq kemeleq. Andin eni mu eni, dendeq bae araq enu. Kali sekali, andin eni mu eni, dendeq bae araq enu. Tenang, wah niki silaq. Siq kedue, dendeq ikuti laloq hawa nafsu. Karena hawa nafsu ni, ie mele doang. Padahal wah ndin araq, mohon maaf ibundaku, wah engkah leket saq aran tolang odaq mele rasaqan doang. Mai kembeq sekejiq beje biase duni silaq niki. Pai telang gigi nanti mengangit, Bapak Ibu niki silaq. Nah, yen tak mangkin silaq. Saq aran nafsu niki tutut, tutut. Nah, dawet sudah, cukup sudah. Karena saya sudah tua, tidak akan pernah mengerjakan seperti itu. Sudah saatnya saya kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga berembe ya tentang kadi saq ndeq lueq kemeleq dalem hidup niki. Napi basen dalem kitab, "Yaqinul qalbi bil asya allati takaffalallahu biha." Kadit saq yakin, ape saq tebeng isiq Neneq nu, ie wah paling solah. Kadit saq ndeq ngerumun ngeramin, andit sakit jelo ni, ane ie wah paling solah. Wah hingga saq sehat, ya Allah. Andit meni ruwet tebe, ane ie wah paling solah. Timaq tamili masih mandi niniq, Bapak Ibu niki silaq. Ane lamun wah yakin, lamun wah meno pikiran inaq, Papuq, tuaq sai, ariq kakaq, lamun wah menu tetebing mikir jaq, ndeq yaq susah-susah, Bapak Ibu. Insya Allah, karena apa yang diberikan oleh Allah kepada kita, itulah yang terbaik, Bapak Ibu. Yang kedua, mulai jelo niki tebelajar bi adail faraid li waktiha, kadi saq tetep gaweq sembahyang tepat waktu, Bapak Ibu. Kadi saq gaweq sembahyang tepat waktu, insya Allah akan diberikan ketenangan, kebahagiaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Insya Allah, nanti kita ketemu di Semparu, kita akan bahas kelebihan-kelebihan sholat dari Zohor, Asar, Maghrib, Isya, dan kelebihan-kelebihan apa waktunya kita mengerjakan. Subuh itu kelemaq, Maghrib itu bian-bian, asar-asar kenyeken saq setengah jelo, galing-galing kenyeken tengaq jelo. Nanti kita bahas di tempat lain, Bapak Ibu. Mudah-mudahan pengajian yang singkat ini ada maknanya bagi kita dengan satu prinsip, daweg gamaq mulai jelo niki, at peririq diri untuk selalu datang kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala lewat menuntut ilmu dan beribadah. Amin ya Rabbal.